Hi guys, I'm alright. Nakaray na. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto-minuto naghihintay sa langit. la ako, Toy. Dinhi na la ako. Akon bayad. Bayad. Ay. Okay lang. Thank you. Hain ba iton? Didto la may kampo. Ala! Saan ba yun? Hain ba iton? Hain may kampo adto didto, di ba? Ewan ko ba. Saan ba an mga yun? Lapos, oh. Hindi ko alam. Hain ba ito? Hindi ko alam. Ah, may kampo didto. Ewan. Hay, ba't dapit? Pag di ko ito hira matad-an, mauli ako. Andun. Dito sa may kampo. Basta nandito. Hay, ba't dapit? Hay, mahira. Adto ba didto? Ang layo na nila, Kara. Adto na didto. Wala talaga, di ako makakapag-live nito. Oo, kasi ano. Nag-excursion ako, guys. Hindi ko alam. Anda la tak mga classmate. Adto daw hit may ano, may kampo. Ay, hindi ko alam ba. Asa ba yung kampo na? Ano na yung mga bergas? Assuming. Di ko dapat dun. Ah, may kampo. Ah, yan, dun na pala may kampo siguro. Di ko alam. Ay, pero in fairness, ang ganda ng view. Ang ganda ng, Asan ba? Kampo daw. Hindi ko nga alam saan ba yun. Wala man dida. Pag di ko ter. Galing naman ang kubo na yun. This is Hoy, mahira dapit. Kibalag na. Nandito ako sa beach. Ay, ginlapos ako. Makita niya na an iya ra, agad ko pagpahimong puso. Mupay kuno tam uniform nami. Sige, kay day, di ka hawas. Okay, dito na ko gihawas. Ato nga kampo nga luma. Oo, nga luma. Lagi kay nagtinanga-tanga ka na naman. Ah, di kampo ate man. Kamo mga brat, kamo na yung mga batikol, pero mga Klaruhan nga may-ada dida kampo, nga may balay-balay. At naliwat, tanga. Inisugan ni Madto nga ano. Ayaw, gad pag inisog. Giniisgan ni Madto nga ano. Ayaw. Okay, kiro sa paglug, Amar. Pag-picture na dida. Anay. Visit, pero wifi din. Large, large family. Ang kanang putik ka, Wilma. Yung papa, yung papa, konsensya mo. Day, oray ka lusot, day. Emotion. Ang kanang sisa ko nakita ko. Ah, sige na, na, kuha ko ka pa, singkat ngayon, hay, laro, may kuan. Ano? Upay na dida, upay. Kay picture ang katalod to. Team table. Una, una, tatawas ba? Ano ba? Yan, ano? Ano ba? Okay na. Okay na, okay na kuno. Musay bayat likod. Anak-anak ngani, naiinggit. Sabi, ba naton ba doon kay ibang design? Nasiring nga, iba mama't imo bado. Ano, kay ano? Nandun yung mga picture, di na ako na mawawara. Mama, ako na lang ito. Nagay. Di na ako na mawawara, timbado, kay ato na ako. Kain na. Dapat imbutang dira na mga picture na 1956. An iyo mat nga eskwelahan, mat nga piburan niyo dida. Ato na mga picture. Sunod it, ano yung picture nga ni Joey? Kaya di, oo, kaya di ko na alam. Picture ta dida naton banner, ano? Oo. Dapat at mga picture. Nakaisip ito nga mag, kuan. Hika, hiiba. Hiiba kay makaridte, magkuan, ano. Ba't kasi ang si Joey, an mga old kuno, nasa ko, sige, adi na ako na mapagpinanbiling ko. Asya, forward ko. Damo ro an dita ako, nagpinsend dito sa GC. Pero sa bibi nasa kamala dito GC. Si Maricel, di ba nagpasad to? Kaya ako nagpinansin nga to GC. Kaya ako nagpinansin. Oh, sika. By the riverside. Kaya ning baso, pag-inom na lang naman tubig. Nasiring na ako. Nanyaturog na dera, di na dera makuan. Oh, lurong-lurong liad si trip na dida. Ang pala kay, Kanina pa sumiring ikaw, nakabalagnan, kabalagnan, uday. Kasi ako kabalagnan, kabalagnan. Nagkikinita ak didto. Nanganik din, hinay nga turog. Kay bayanak niya. Sorry. Ilaw pa kami. Sorry lang naman. Alas 9 ada. Alas 9 ba? Nagkuan kaim. Nasa ako, ano daw, lain na daw niya, mga Kabalagnan. Waray sulod, matuwang. Kabalagnan, Ate Sikay. Oh. Tas nasa rin ako. Ay, kabalagnan, siguro, adto didto kanda, kuan na, masaya ako mo, may nakabutang didto, kipil. Kay babasahaw din mga. Ako nakadto didto luyo. Awa di man, alas 10:58, nasingkasaan kayo. Dili may kabalagnan dapit ato. Tangalog ka pa gud. Saan kayo? Tapos, plato ngay ano? Tapos, pagsiring ni Lisa nga di na ako balay, nauna panhira. Nasig na ako at nadat ira balay. Ginapit mo nga ni Christian. Oo, kay nasing nga pita. Makadi pa nga nakaka-office kami ada ko. Sa iyon, ay, duron usig. Ikaw man ko ka Narcisa nga to kaim. Ha, may Narcisa nga yan. Huli na ada. Kay pagsiring la ni Sir Joey, waray kuno buwas kuan. Di kita magkangarigo. Sumiring ano sa. Ada, maaga daw kini mauli. Sa kaya ni pag-uli kay di kita maaram kun ngain na naman kita. Tapos sama natin nasa niya. Aga po kamo kagabi nga ni nanguli kami nga ni pati patangpos kami. Oo. Kay waray ko sarakyan. Nagproproblema pa han daw po nga mga taga-udok dida. Mga darad-ong gud. Mga baga akong pagbabarbil. Kay ma'am. Nasi na kaniya papa, padlas ka. Asa na ka mangunguli na kita. Nag-iino na tak dito ira nga tumayo, lilipod dito luyo nga purtahan. Pare dito sa buko. Ito ko na kimpa, babangin linusad, waray man adi susugot, tahadlok ka, kagabi naman. Mamati ko nga anak na lusad, amo na ito nasa ito. Nakanhila ngay ang kamag-iino na tak anak darad-ong, kay di ko na kumaar. Diri baga nasiring hi Jerome may napadul-ong. Ira ate. Ira ko kami. Ira ami. Ay, ami, ami. Dito may. Pagsiring ko kan Aaron mangunguli, nagkalusad na nga ni Arman. Ginulat ra ta ubos. Patay kadto ang anak nga ato darad-ong. Ay, yung mga darahi ko lala. Kami. Ano kay karawi? Mao kong babar, busog. Aw, hi kuan, hi. Nasa kay, di ko man niya mabidyohan kay nakadimulotak an cake nga han, may na pa rin bibit. Ah, di kay duha ka cake. Kay ili walang ka Narcisa na siya. Diri tanday magagamit an tan buwas. Mangangarigo pa kuno, nasa ko, sige. Tapos umuli. An takulop, kung daw lang manahakot nga, basta babayaan ko lang dida, basta bahala nga natin ang pagkaon. Kay inilote Chris, driver, kasi nga ako. Ano imo ada, ano, tundar, ano? Kuto tayo nga dito kung may nataw, waray ko no mami. Oy, Badong! Waray pa ko, nasa pa na indaw lang anak niya. Waray pa. Gimbilin an usa, siya talaga. Bon, bon. Bon. Ulayon daw, ipan, nguan nga di, igbot ang dara. Diri, an usulan na labon. Taki Narcisa, may bugas pa. Adi, ana, iti ini hiya, kay mabug-at man. Gintagan ko tin 100 ka kulop. Ginpanpatong nira di kan case, nasiring hi Narcisa, bangin ini magkahudlog lugod. Amot nga gin-iya adto nga mga. Sige, nang katatamara nga sa kami. Kay kun didla kita ubos, Maris, sana kay dagmit laban mo, ano. May mga tataasan. Maigo ka liwat dito, ubos. Di maigo ka dyan mo nag-attender. Pabalik. May pwede ka dadamo. Damo nag-attender. Mas damo yan ang kuntan una. Ay, man. May banggoy. Mas damo yan ang kuntan una. Damo nanguli, anya la. Si Ate Antonia nga, ano? Oo, mano. Mano. Mano Lito. Iibit niya yan. Ano lahi, ah? Antonia. Mukasyon na yan. Imagine ka, ano? Kay kumbaga pwede na lang igpadarat ira parasahe. Pero dyan ko manguli kay waray klase. Tapos mga busy naman ira. Ay, kuwan naman, hi, da, busy. Nagasto pala, hi, ano? Pwede. Namatay. Oo, sunod ba? Pwede tira, kumbaga. Uso pala tira. Magasto kasi Manila. Sobra, sobra. Tira college na siya. Kaysa, kaya eskwela pa. Bagkus mo. Ang pagpinas ko nag-eskwela ako ka exam niya, na naman, final exam. May ka, taas na dahil yan, iyarang ko. Ano kay, may dito nira. Iba kay lurong-lurong masing, sige daw, kuno ano, kuno yung pag, ako'y panulod pagsiring. Kung duwa tiya college, di, kuha na ito, first sem. Kaya pa na school. Aray. Tapos namatay, kamamatay pa lang kani dita tatay. Yan pala may kinaw. Waray uli, ito na may kinaw. Nakataira, hiya gad an naggagalgalan to ka sakit na kay. Una ko't nakada pinamit. Bagan binalik ko na pagkabata na sinidita. Sila, sila, sila. Pag-ampo la ka magdaog, Ate Eva, it lotto. Kay pira adto ka alumni nga iya it makuan pati with food. Pira. Talaga naman pira. T-shirt kuno ngan hin with food. Talaga kinaadi kit pag tinayat lotto ngadto. Eh, Bibian, nagkuan. Waray na ano, waray na sisig yan. Kay malakat kuno hiya. Ayaw na kita, Ate Bibian, kay baga marayon. Kuan na nagkuan. Eva. Ate Eva. Nagsiring. Malakat man kuno ha Europe. Makani man kuno. Nasiring diri. Makanira China. Europe. Kinanhingan ni therapy. Na, Europe na ira. Ngan hi Vivian. Oo, gani Boracay, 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 oo. Oo. Waray, pero waray ko man ni kay diretso lang. Diretso man Boracay, tas bus. One week. Agi kay ada. Bibiyan kay Di dalahan, di ba inuli hiya? Tas pag-uli niya, mga pira la ka kuan liwat, kuman hiya ra nga niya kuan. Ay, nga digyat niya. Ay, nga digyat niya. Nakita niyo? No? Nakita niyo? Sino? An iya jowa. Day, grabe na ito nga imo kuan. Di ka naman nahadlok kita, ito postura ito. Asya ngani, nga, diri ko la dida kikiwa-kiwa. Kay mga makadto hira, makadto. Makadto pa ako. Makadto pa ako. Tatagan kwarta niya na, ano, sa kwarta. Tatagan ka kwarta. Eh, kung bubukirahan ito pa. Makadto pa ako. Ha? Bubukirahan ito pa. Labahan. Ano iya ba? Dugi, naka-hanger. Ginkuha ko. Siya na. Waray kay diri, pipicturan pala adto. Paugit, bis may kwarta, pipi lang nga. May kwarta ba? Sumobra itong Chindi, Tintin. Ano to pa, David? Ano na kamot tin aringasa kay Kadot babot. Kadot babot ni ma'am. Naglalakjo na kasi ito. Kaya ako, adik man ako pag pinira, pero diri adik it manunulay nga. Bumati. Ano, pero still. Ano, waray kay kilala nga nagbabaktas nakadress hiya. Kan? Dida han Thursday. Tikang di. Ti uli na ako. Nagbabaktas hiya nga ligi. Tapos late ko na na-realize, nalampasan ko na, "Ako ti si kay mga." Ikaw na ko daraga. Kay an iya dress taga dinhi la. Daraga nga uray. Tas gaboy naka-spaghetti nga dress. Naliwat ka. Anong naliwat? Ngiririniak la nga ni iba ang papares nga ulo. Nag-hide na la kuno kamo kay ginpapakita na nga iya suso. Ano na ka? Nakikiistorya, ano iya suso, nawalwal. Nahuyot na nga, maristik ka ng suso. Sige. Kay pagsisiring, "May I see your boobs?" Mas dayon. So, may I see your kuan na nga. Oo, "May I see your pussy?" Geko! Okay. "May I see your pussy?" Oh. Ito siring-siring na. Ate, may technique hiton. Kung masing nga pussy, anhi man, oh, siring la, day, kuno. Ginpapakita. Man, siring la kuno. Nasingat dayon. Ala, oo, day, bagat. Oo, ini dinhi. Tapos, an dinhi. Ini ada. Oo, ini, naniniring ka nga duha. Ini. Suso na. Ay, may buko-buko. Kinahanglan maaram ka't anggulo, iini na't makikita. Suso. Ito iya kaya nagduang nalaylay niya suso. Gaw ko kuan, magod hini. Nanay, ba, gabi ko lagi kuan. Bakit may suso pa? Screenshot. Ay! Wala ko niya suso! Iya ba, dili nga pa ako. An iya ko dili na sige, paglinadlad, na si tama aringasa. Pampaakit man ito. Para daw para na nga gamit. Ikaw, waray na nga ni gamit, eh. Giniinutugan. Kay bisan nga ni kuan, at na naman! I Christy nga amano. Waray pa matdada nga ni Pilipinas, hindi pinadaraan hiya. Oh, naging inano man la siya na. Siya lagi pito, naging Asya ito na, nakita na ito. Oh, may hanamot nga ni. Erlin, amo man gapin, pinadaraan ko niton kan. Ako ito, yung pinadaraan kay damot na inanabo. Matarot ka na, ori mat mananabo kay na, ni ka man ito, iton tawo, bisan yung pag-ano, iton, It bulos iton pagsakripisyo ito sa it imo igkasitawo. Gabay na la ak magtrabaho. Di la ak pagtinagan it kwarta. Gabay ka la magtrabaho pawalwal. Oo, magwalwal ako. At least, sakripisyo. Pinagtrabahuan mo. Pinagtrabahuan ko. Tama. Kaysa ito nga, tagan ako permanente, di na. Padayon lang. Siring kuan. Kay tatagan ka, kay papawalwal. Tigaw ni mga erot. Agay! Meron ka na ba? Anto man lang. Kukusugan ni Lisa, Bebe Rescue. Kaon la, nigugutom pa na. Usa la ka siring. Ginutom pag binaktas. Bubot ukan. May ganito na, kang kabot nga, nagbutang. Ang idoy, gino, karayo man. Kan si kay. Karayo man niya, babaktasan. Dito pa man ang kadaan niya kampo. Nasiring ka diding kabag-uhan. Nasiring pa nga kampo. Nasiring ka kunta. Kampo la, kabag-uhan. New terminal. Dari ka to, old terminal. Kirita na lang ta iba. Ikaw mo na naman, ginarwarampang. Kaya naman, mag-arwarampang. Kampohan, mga pulis. Ay, Ginoo ko. Medyo kay waray wifi din. Kaya naman nakakagkuang kaiyot. Nagla-live la talaga ito. Mas maupay na ito, nagla-live ang sugad kaysa nagla-live ako kuan kayo. Kay pagkano na lang ngani, pagkano. Di ngani, akit ang karog ko ngani, kun may kano, makakanhi na hiya kay, hina, diri ako gintitinagan kwarta. Kay kumbaga, ni, anim kano, anim kano, basta di ka lang mag-aro. Diri ako nag-aro, pero diri, maraot pa din, maraot. Kasi bagan, dati na ito kasi, kuan, US Navy. Wow. Dati na kasi ito nangyari, ha. Kan ulit. Palat may, kay pagkakanhi palat, dira yana naka-check-in. Hasmin. Linulpot dida han. 22. Diri na bali tak iton nga ginuugmaran ako tak mga anak. Driver. Rin nag-rent a car la hira, tingnan. Diri ka maaram mag-drive nga kuan. Diri man pwede. Diri naka-airplane. Diri ka, ayaw man. Kundi nira, basta ito na yung gagamit na. Dili na, oo. Ay, nagre-rent a car dyan, iya ka, ano, iya ka, drive nga ano. Oo, pwede, pwede. Gusto la ada nira may driver. Imposible nga diri maaram mag-drive. Waray kano, waray kano, waray kano nga diri maaram mag-drive kasi dita ira. Magaling ito. Diri, kailangan talaga kay for in case of emergency. Hi Aida ngani, maaram na gihap mag-drive. Naibungguan na niya. Nasa ko ni Richard, "Nulay ka, papatayon mo ako." Nasa, ay, pag sinupod na, mag-drive ako kay nararatol ako. Kuan, Ate Nelly. Magdra-drive ka, Ate. Kaya, yung waray na pag, siguro ang kabunggo niya, tihit din na, an harigi. Kaya, nag-inukyat nira, Ate Girly. Kaya, bunggo niya. Gimbunggo. Bunggo. Ate. Di man agad kamo. Ano yung rabat, si? Sinayaw-sayaw ko kagab-i, waray ko na nakikita kadto an pa nga mga nawong. Ano? Nasa na akong mga bag-o naman yan. Mga bag-o na. Ano na naman pinangita ko? Ha? An nakadto la an pinakadamo. An batch 94. An dati nga magkukuliton nga batch sa 1997. Gutiktik lang. Tikuan. Pagkuan na daan, kandayan, dayan na. Diri. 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 Iti ba, no, diri natugot nga makatut-alon na eh. Di ba ang asawa? Maricel ngani, Maricel, di na ko nakitikan, ito kanya awod niya ako. Si Maricel. Alat Maricel. Turon. Wala pa, dit, bis bulig ya didto. Age, anad to pa nga, nililinugos ko. Pagyakan na tihini nga. May pa nang bulig na, kuwan-kuwan na din ang bulig na nga mo. Ini, kay mayakan-yakanan. Ano to yun, naglit? Naglit ya? Oo. Wala makakasabot. Hello. Naglit ni Maricel? Oo, naglit. Ano na lang? Ano na? Ang ulo. Oo, ani, aray pa. Wala makasabot. Naglit siya. Oo, naglit siya. Kasi, ano? Uy, ito, tay. Kumitak mismo. Ito, tay. Ay! Ano, Maricel singko. Kay nasiring nga. Ano na, diri Maricel nga singko, hi Maricel nga turon. Ni Maricel, akan Marlo account ko, Narcisa. Hindi kasi adto. Man nga na kaya dinhi GC. Kay ano nga, alam mo, nagkita kami yana ni Maricel, nagsiring man niya. Kay kuno, Sus. Di ba, na-hospital niya anak? Nagkita kami. Diri yana ba? Yana nga adlaw? Diri. Nagkita kami waiting shed na sa ko, ano ikaw? Mabulig ka na ta GC, nasiring. Waray na talaga ako kahiton kuan kasi ako yana magsi-self ano na naman ako. Kay waray ko na asawa. Magsi-self na naman ako pag bago mag-eskwela ako otro. Oh, so, eskwela, di malalagas. So, pwede pag-graduate, retirable ya. Ano lang pag-abroad, pero kay waray na matikakaroon. Ano lang, may saro-salbahe ka man naman. Babae la. Kakaudlog na takli na lang. Wala na. Ikaw, retirable ka. 40 pa la kita, ano ka ba? 45 na din. May na pa. May na pa. 46. Oh, git, adi, di, mga 46 na ako. Mga 47 na dati, Maricel. Magpo-48 na ito. 48. Ada niya apo. Ayun ang nila kamo. Ikaw mo na kontra kamo dayon. Ayun ang nila. Ang kan kuan, ang kan Ashley. Igpadara na lat nga di. Ashley. Maeskwela siya rin, Ashley. Nag-anak na ada. Nag-anak, Ashley. Nag-anak na iya. Nabuti gan anak ni Maricel, di ko nakikibulig. Beauty queen. Baga burod man ato. Oo, asya nga, nag-anak na kayo. An singko, singko ta apelyido. Oo, singko lagi, ah. Diyes na tira yan. Oo, oo. S. Ano pa ako, ah? Singko nga S. S I N G C O. Aw, karan singko, baga yan singko. An singko ko di, ano, singko lang kabasa. Oo. Diri an singko. An C, yan nga, C nga singko, diri an S I. Isla, isla. S I nga, ni S I. Ata! S I diri, C I. Agay, kawag-isog man niya mga kabugtuan na mga pipiriste. Pasensya. Ganun ako nira kalab. Grabe ba? Ang butano nira. Siya dito na ano nga, an gindudulong niya niya papa pag-eskwela, tapos pakakalakat niya niya papa, napapinamitinan. Amo gud ta, diri taga Pinamitinan, naada man la dida may squatter kan Mano Singko, apo. Mang Jerry? Oo, nga singko it iya kuan. Kay ira ito singko si. Oo, sila ba it iya is. Nakasawa na kuno dida ha Manila. Asa ba ti Maricel? Oo. Tapos umuli nganhi. Tapos ang pagkakuan na niya, nasiring niya. Kay kuno, dako na kuno naman tak problema. Tapos siya na kuno, iat niya usa kuno, problema ko na liwat. Ambot mag-aano na kuno kiniya na. Ada nak siring, nak baton la. Kaya mo iton. Kaya ko nga. Kaya ko. Ikaw pa. Ikaw dako ro it im allowance. May ginbilin na nim asawa. Ako rin siya niya. Mapensyon na. O, pero tiya pensyon, survivor. May pensyon ito, kaya di asawa. May-ada gad. Oo. May-ada, kaya tiya wasa. Pero, pero. Ginsiring ko ato nga. Kato nga iton, pero may pangarigo kita, dila ka dati kipil. Kato nga ito tiya pensyon. Na simbahan. Kuan naman hiya, devoted naman hiya simbahan, di ba? Papa Jesus kasi. Oh, at least, at least yan na, ano pa, iba na tiya. Love niya Papa Jesus. Para, siyempre, mga kapurian gihap niya. Age, kami sila kami diri mga hubog, mga dagko talaga rin mga ting. Kay adin ina, bot. Diri kami hubog, naay nga turog la. Ay, pagsunod nga bungol ako. Kay adin ina, bot, baga bungol-bungol. Mga behavior, ano? Diri pa ron, diba? Oo. Sarusak lang, mga layo nira, kay nag-aro to. Ah, nada ni spaghetti. Tapos nasiring ako ha iya nga, ayaw na ito pinan problema. Ta adto na, adto na talaga tiya. Intindihan nila ta, ano. Ano ti problema? Kahit iya mga anak na. Ah, kung ako din niya kakakudin. Kaya nabibimbang. Ha? Nako ang giyapit hiya. Oh, kaya wala kita, ano, naging istorya naman niya asawa. Luto na, hilaw. Kakain naman niya. Ano it im ka istorya si kay? May asawa kanina, wala istorya na may asawa. O, ano ka? Sino ko na Maricel? An singko, an turon. An singko. Ka istorya ko. An singko. Tas it nga turon liwat, nagkita kami didto ha, ambot di na to nga may-ada namon Usa-usa daw la malipong mat- Ato na, ato na, ato na, ato na, kuan lanay. Damo tat Maricel, tulo, may Maricel Gasita. An Ferreras pa ngani. Ato na yung kuan para sa upat. Upat pa ngani, Maricel. Hoy, ay, nan Gasita ngay-an ta nga classmate. Ato ya Davao, ada Mindanao. Aw. Asya nga. Ibang langaw, makukurong tiya buhok. Nasiring kan Narcisa. Asa tiya nga di nainom, kay bahin-bahin mga limot. Nabughi, magbutok hiya, sayang an iya. Sige, tarawa niya ni Narcisa. Kay dako liwat an tawo. Nasiring pa ba kuno. Hubog na Narcisa kagab-i. Kurong-kurong. Nasiring nga ni Narcisa. Ada, sige. Tagi naman kami. Diri la kuno nag-intrimis kay bangin dumulo. Ini kasiring ko kuno to nga gamiti man kuno tan kanan bilanghoy pampakurong. Pwede ba muna siya mula, tas inalukay. Balay-balay, oo, mulay-mulay. Inya kalaga, lurong. Nahubog na ito, ani. Titinawan, Marilyn kanina. Hubog na. Ano, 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 siring nga. Ba? Mahusay na tiya, bug na ano kat kanina kan Trishi. Bagay an bumata. Bagay an bumata, sumingat nga inon, di ba? Diri, ma. Yan ako. Ikaw na kano niya sisidngan. Diri, yan ako kuno lagas. Pero salbay ko din ang tutay, ano. Pero na-eskwela pa kita, di ba, di sa ganitong baka ura-ura. Ang puti-puti niya, ano, ang puti-puti niya, no? Siyempre, kay Diri ka na kadto nga. Napapasuan na diri kadto natuod nga magsiring hira. Nga hikuan. Ano ni Leslie? Kun diri iya nag-istorya. Ano nag-istorya? Kuan. Mati ko kagab-i, hindi ka pa niyo gini-istorya, ano? Diri. O, di ka natuod. Diri kadto natuod. Dito lang si parang patron ginalangga. Kay diri kadto natuod nga. Uy, si Kay, anong ginkaka-intrimis? Eh, kuan ni Kuya Nito, namatay na. Ano? Dito sa La Casimana. Kun imo ito ginsagot, balo ka na liwat. Diri, may asawa, titinuyaw lahat ng nakabugtuan. Kaya Kinasing ni Jerome. Galurong ko naman ni Jerome ka sa Rosalbahe. Duro na kunong tawa nimo. Lasing na tatay. Ay, diri, kay tinuyaw liwat an diri. Tawa ni Sikay. Titinuyaw man ni Kuya Nito. Ay, titinuyaw mak niya, di pag tinuyaw mo paliwat niya. Hala, ano ka, delikado. Hindi, gripil yun. Mag-ex nga ni Tira, day, kay nasiring nga ni nanay. Kay lurong ka, makaya man gid pagdala nimo hin karton, huna ko hilaw pa. Asa nasa kay may padara nga di. Nasiring. Kay, naululuya kan mga Leslie. Aso ko, makikiangayo la, sayaw man la iton, ano diri gud hiya, ura-ura ka man. Di, paghingadto ko pag-charge sa nag-cellphone, nakadto didto, pabit ako. Nakadto. Sa, tsaka sayaw, nagsinayaw kami ton ira lamisa. Ano, Rachel, pagpuparutan ni Mana Leslie, di na alam. Pakikiangayo, nagbayad pa gud hiya, nagbayad. Nakakachanching lugod, kay nadiri hiya. Bawo kay, danit hiya nagme-message. Nagchichinat it ha iya ko, kan nanay. Mana Leslie. Lagi. Nagchichinat. Ikaw mo man. Nagugma pag Alam mo kuno, day. O, di ba, di na naghaharampang kita? Nagchat-chat. Oo, iba nga yan naging gagamit nga account. Niya niya account. Ginpapara na, ginahayad na niya tiya. Hala, di ba, siya namamati. Ato tiya, kay istorya tiya mga katrabaho, minira snack. May nusing ka, Butsoy ka. Ay, na, na, pag ginistoryahan kamo? Kamo nagpipinaawa kamo dida. Nga, siring. Pagkadto niya Manila. Ano ni Erin man, be? Ikirisi, pagkadto niya Manila. Baga nag-inukoy man hiya dito Manila. Nulay na, busog na ako. Nililipat ka ni Wilma Cook. Sabi niya, tubong. Tubong na lang ko, no? Nagkuan man tiya, nagpa-Manila ngay-an. Hala, ano nga Kay nasiring ngani hiya, sus, kun tuyo ko la kuno, diri kamo kuno nangangadaan. Oo. Kan kuan. Ambot anad kay di ba titinuyo nga ikuan liwat. Adto na nag-iinistorya. Diri, nag-iinistorya na hi kuan. Oo, nag-iinistorya na hi kuan. Sus, kun tuyo ko la kuno. Nagsisilos na to iya. Oo, nasiring. Ay, no, sing. Gindudurayag lugod iya dumiri. Nagsulot hiya ngadto pag-uli ha tabok. Waray hiya sumigi. Nasiring kuan. Mana Leslie, ada kay makaturog na lang didi kan dakuan. Milo. Kay Disa ngay-an, ginprank ka liwat hiya ni Disa. Crush niya hi Disa. Kay nga niya tibo. Bay ngay-an. Ginprank ka liwat hiya ni Disa nga pareho kita. Ay. Ako rikot gamit mo na sa pagkinan, wala, pwede ko magsinupsupon ka, magtilapia nga duha. Kaya siya ngani nasiring kagab-i kuan. Sakay na. Waray man sasakay. Mabaktas na iya. Ripon ka ngani, mapiping. Meron, meron nga na si. Narcisa. Hubog na. Narcisa. Nakita ko talaga, hubog na hiya. Kampay. Kay ginpipinasakay. Nasiring ako. Waray ko ito pasakya, kay bangin makiwa. Makiwa, eh, Narcisa, makiwa. Diri ba ni Chris, ginpipinasakay ng kagabi? Oo, waray. Waray na, itong mapipinger. Kuno ada, di ko pa. Lurong man niya, pipiras na pipinger. Kay pakikitan ako nga waray nasulod, butangan. Pero anim darang sujo. Lima. Mamina akon duha. Ini, bubuhaon ini nga mainom hiya. Oh, waray ni mabusa. May-ada pa salin na taga dida. Oo, may-ada dito ginbasura pa. Oh, pas an usa, di ba naghatag? Kay kun maaram kadto. Simpak nga ibusa, ibusa. Ay, kun maaram kadto nga didi yung iimnon, dadara ko na la. Ititira ko sa balay. Bisan ka man paghikauli. Kainis naman. Akala ko, ibabayaan man niya ni kuan. Natawag siya iton. Dadag ba tiya pag-uli? Babay. Maglaladlad pa man. Yes, Maria. Ko, ini ko. Ano nga nga, una ka? Rura din. Mapatamwal pa yat. Ay! Mapatamwal. Tamwal na didi. Mag-ground dito yung mga batasan. Oy, tamwal na didi, kay tamwal na didi. Yeah! Bagat may-ada niya taramwalan. Ha, nanim taramwalan, be? Sus, kanina pa. Pauli ko na. Pauli na nimo. Pansilot. Aray ko, nakita. May suga nito niko. Ano daw, ladi na. Diri nato di Ate Disney nga may nim asawa. Kaya, hindi niya kaya makadat sumayaw. Chat talaga ni Jerry nga naka ni Irene. Katawa man, ma'am. An pag-una nga pagkuan ni Irene, timing naka ni Tia. Ito kami ha Huruhas, sa Ragyaw. Kaya sayaw niya, bagat, kaya di na aton, kay, kuan man, atras. Bagat na atras na baga, ano, maaram pa man niya sumayaw kun rock. Lagi naman, nakapapagili, kanya malalag to, di na, higlin da, may dara-dara nga, sering paplong, kung hala, daris ko kami kung tali dito ang cottage. Hi Philip, asya man tan amon kuan service ni hiya. Ni, ano ira ada adto pa van, asya van. Anak ni pan ira van, amon an service. Nagpuruan it ira didto barandingan, anak ni Irie. Kinaragtataman sa ko. Mupig ka ngayon sumayo, tapos Ilocano gad. Ni Jerilyn. Ilocano, day. Taga Iloilo. Ilonggo. Ilonggo. Malabay. Harap nga ni Jerry, kaya nag-set ko nga naruba, nakadto ka ng mga video, mga kuan. Pupilot, ano, kaya nakikialam. Aw, Ilonggo. Oo, man. Anak, napapataw anday, kay magdadara ka nak lutuan, ano, nasimat nga lurong-lurong. Yung, ano, kumo doon kuno, dadalhin mo rin ba? Pero, ano, ka lurong-lurong, dalhin mo na kuno lahat kung anong dadalhin doon. Kay gap, diba? Kung anong gusto mo, kunin mo na lang. Ang lutuan ba? Ang lutuan, di nagdara ka to, at anam. Pati kuno yun, yung isa kuno dalhin mo, sukot ka, lurong-lurong yun, nagtinawa, dugit. Sur, sur, makaman. Nasing na nanay. Tuyo ko. Pati ba yung kuno dadalhin mo? So, dako ka man nga nak nga padlas. Kay didto kami ada to nagluto, ha? Halat niyang asawa, diri rin ipapa. Adi na mag-stay na iyo. Paday. Si man, mag-iinisti la. Correct, magangaon. Diri man hi Elisa para magladlad. Tutoy na gud. Ano, day? Ay, na ano, day? Sorry, gani. Ano, kay na Pero adto, maambot ano adto, istorya, inistoryahan ko tiya, Nasri. Saan mo yan kuno nalaman? Nasi mo ko, yung mga naginarusan nga mga may aragsawa nga naginaristorya, nasi mo. Awin nga murit kay lurong-lurong, nasi ko, iistorya ko daw kung gani na. Mas, yun yung malalagto din daw, kinanihi babaro. Wali lurong-lurong ba, dudog. Iba. Ako, iba, pero nala imagination. Nagpapatawa ka ni Mati Iba, nasiring iya didto nga. Kurgi man nga. An, an. Anim ginpasa. Oo. Agay, kuno may da pa huro halaba. May ada pa nasingit iyang. Nasukay hiton na. Ginkita ko man adda kay pasa. Ba, kinaluluoy ang babae. Ang kanan kuan, ang kanan athlete. Oo. Nag-post man ang kay Ang kanan negro, negro talaga dako talaga. Wala ba pa hini, day? Oh, grabe ni. Ay, silinggoy, mga ganyan. Bagan diri naman natin katurunan, ay. May da na talaga yung toto mo. Di, ura-ura man ang bala, matumar pa to. May daan nira, ano, kuan. Bahin talaga dako la tiya. Di, may da talaga dako. Yes. May da talaga dako. Sumata ni gani, nasuko. Alam mo, gan may ano, mas Grabe naman yun. Foreigner. Pero diri la ak nagsusuma. Okay, ano, Pilipino? Oo, kay mga siring pala. Pilipino din. Ang mga bata ngani, ano, abay, may lahi adto. Oh, man. Grabe man adto ka lalabay. Gwapo adto liwat nga lalaki. Pero waray kita makakita. Kay an akon 5'7 man. Ata at Jis. 5'7 man an akon. Waray kulat kaki. Di ako nakatakatindan, waray kulat, anay, ipaglusad ko ngada ubos. Kay waray ko naman trabahoon. Ano malalagtog pa siya man ngay-an eh. Yung iba nag-send? Masing ako. Eh, Annalyn. Nasiring. Waray pag-adto kita, gin-forward na ko, teacher. Gin-forward ko nga. Adto, para pag naghulog ako ng wifi, ano ko sa nak-ini? Manuno. Ay, siya nasa ako. Ano trabaho ba kayo ba nagsising? Ang dulong malalagtog. Jesus, ang gusto ko, ka mga lurong-lurong man nga nakin. Gusto ko na, sige. Kung nakakonek ka pa han Bluetooth speaker. Nasa ko ba kin lurong-lurong, sige na, ka nasa, na, sige, lalot na, na, nag-open ako hiton Bluetooth. Nagkukuha nila, nagmumukbang. Talaga? Hindi rin ang baga mga kabataan pa. Kay idiot, grade 11. Ani kaduha na, nakita ko kan Roxanne. Kuan, naka-dog style hira, nakadinlalaki likod, ano. Tapos, kung man iton, pinalingkod iton lamisa, an lalaki natukdaw, an babae, baga chicken. Baga la, oo. Makaluluoy gad kay nasa. Maguol, laga maguol. Magsuman naman ito, mga higda na liwat hira, an babae na liwat nakadibawbaw. Nganit nakakaw. Awa na iton scandal, be. Siya, na, laga siya. Kung man na naman, ang higda na naman hira, kay nagpatalikuray na naman nga nangangahigda. Ano pa'y banyakan, ano? Ang guguulan naman, ano. Kung kuyi, kuyi na, na, na. Asya na. Siring pa ni kuan, kuyi nga ni kuyi. Diri kay pag-asawa. Nasa Iba. Subara ito, Wilma. Nasiring dito, waray kit makabasa. Jesus, ha? Waray kit makabasa. Kalurong-lurong nga iba. Baka kuno diri bayaan ni Butchoy. Ano pa mat, Wilma, ano? Waray naman it haragian. Di nagkakalagas maguol na, lamasing pa masugad ka hito. Diri ko, yan, baga magkaharubya ko na ito, kung diri la ba may ini masawa, kaharub. Baga ko for compliance na lang. Kung pwede la, ano, diri ka Kay diri nga, no, diri mag-aaway ka, mas may iba. Kung pwede la, ano, diri ka magpagamit, diri na gud la. Waray gadaw, hubya la. Hubya na lang talaga. Masing waray, may babae ka, no? O, may lalaki ka, no? Waray gad. Nobya la pag ginuyang. Kakainsulto lagi ito, no? Nanay, pagod din na, no? Nahigda ka la ngani, nauyang ka la ngani. Kay bisan ka naghihingon kay magulang. Nasiring nga lagi na. Pwede nga kita ginbinasa. Tuyo-tuyo. How to make your wife kuno happy. Ngatanan nga line, may pera, may money. Bigyan mo ng pera, kahit hindi pa humihingi, bigyan mo ng pera. Gindadako ko ito pagbasa kan Papa. Tarawa niya, tarawa. How to make your husband kuno happy. Na palagi mong pabimbangin. Kung ano na. Kalagasan na. Okay ka dito, basta talagsa la kami magkita. Kami adto, basta talagsa kami nagkita, Ginoo ko, may nagsisira-shuffle talaga kami. Ano, may posisyon na iba? Ay, Diyos ko! Ano, hindi, sasambitin ako. Talaga, ano man ang posisyon? Pero sumasabad ka! Di na pakiana na la. Asa man na? Sasambitin ako na. Ginsusugod ako na ni Richie nga tingog. Grabe ko mo. Ginaano ka? Ala, yun, ano ka? Ano man yung kabutangan niya na? Bubuhat ako. Kung malabad-labaran na ito niya asawa, boy, yung nag-drive ang Merlo. Bubuhat ako talaga. Para sa ato ha balay. Natambit permit tindahan. May kurog sumay pangahigda daw laki. Siya na mag-uol. Ala na siya na mag-uol. Para ka ato ha balay. Singka ginuutogan na, imagine mo nila. Singka na ko, teacher, na-try na ng hadagat. Siring pa ni Na-try na ng pag-abab. Gusto nga kalimot na kuno gid niya, kuya. Na-try na ng kuno. Ano, napapatawang ko din iya words nga kuno, first year, maluwas-luwasan. Kaya latarat na ako ilan balay. Diri kay nasiring man siya. Pag tinira na kita kay habang bata pa, kay pag magkalalagas kita, di na kuno iton ma, Asya nga initon. O, nasiring. Tapos nasiring. Asya nga initon. Oy, lala. Paspasay. Ano? Diri, oo, talaga. Lalaki, matiro pa iton. Diri, pag may da kami, pag may kami katampuhan. Nagmenopause ka na. Nakasakay ka van. Nasiring man. Day. Ngani, may iya na. 1 year na, waray nakareregla. Day, pirmi kuno kamo pag Kay man na nakaregla. Pag C6 ba? Do ka, nakaburga ako. Panahon, pag-uli na mga ni. Diri na talaga. Ganda ra pa ka nariregla. Ang excited, no? Siya makaburog na ka. Diba, kinlurong-lurong ka danin niya sumat. Kundi malalagtog pagka dyan na. Sinagani. Di mga nakakini maaram. An iya pa gud napalit nga pregnancy test, it nga baga la it gihay, o ano ito, silhig. Ano ba kin lurong? Nag-brown out pa gud. Nasiring giniihian la kuno ito. O, anon ko daw la nga nag-init ba gamit. Sisiring-siring ko pa gud. O, diri lang ginradak. Kay diri lang maaram ko. Diri, susugad la niya, tapos wrapper adto. Diri. Diri. Basta gutiay la, baga la it gihay. Ay, baga la ngani it gihay. O, nasiring na hi Mirna. May-ada kuno iton mads kuno, iton baga it, nasuko. Kumita kan post ni Melissa, baga it nga may-ada dat butnga. Nasiring na hi Mads Mirna. Papalit at sugad hiton. Ikaduha na naman, kay dili na naman ako. Malalag, ibar malanggang. Pero nung nasiring man gani. Ano kuno nariglaw? Batin lurong-lurong. Pamati, batin may kato nasiring may kumambawi duduha. Magkuha ka na kuno ng katulong. So, kuya, nailog pa man ako, nasiring na kuno. Hindi ko man lurong-lurong. Naglat, natatawa ako. Excited na, no? Para makarest. Para ka kuno di kuno mag-uol. Kay maaram man hiya kuno ano trabaho. Sige na kuno. Ang patulot yung bagat ko. Na, kung ano kay Ate Gerson excited. An iya. Ano, day? Diri kay ano na pa-check up kita, pa-check up. Ano, waray ka nakarest? Oh, di dan. Ay, siya to, day. Ano, pipiti. Diri, last year pala. Di, waray ka to, ano ka? Excited nga lurong. Regla. 2000. Pag ikaduha ka bulan, narigla. 19 na dadto. Ano man na liwat ka bulan, no, mari na sa Jesus, malalaglit kay high blood man la kadto. Upod naman hin Ate Grace ngadto, ha? Saint Paul's pa gud kami. Pa-check up. Oo, nagpa-check up pa kaya, kay excited. Ay, ako, day. Nagpinahilot, pahilot liwat niya, dida pagbakasyon kay harap ito. Nagpahilot naman gihap ako. Pahilot ka kuno. Sak na dira kay mami, katulo ka adlaw, ka katulo na sa. Oo. Hilot na si man. Matigas kuno tim ulo. Ito't matigas kuno, may-ada nga nakitig-aranak, may-ada. Diri kay bangin, diri mo matres, kabuburan. Amo lagi na siya. Tapos may pagtrinabaho, Matiga talaga tim ulo. Pagkakaot. Maralas, hindi ko pwede bundok. Pag-rest, di ma, karon ma-rest ako, takaya, di makit na, kung may kapatrabaho. Pero kung gin-try naman ito pagpahilot. Diri, nagpinahilot talaga ako, wala ka dahiya. Matiga la it ulo. Kalma na string. Waray. Amo, tinang string an naghinilot. Asya, gyapan ako. Waray, wala siya ako. Sus, gani, kung may-ada, may-ada. Asa tak siring kambian, pag-graduate mo, pag-asawa na, ano? Excited pa gud nga malalagtod. Tuyaw ka. Gwapa, tuyaw ka. Lagat pag-asawa. Pangin, mag-iniha, lugod. Ay, ako kay 27. Kay 27 na gap talaga ako na agom. Excited nga lurong-lurong. Pares na kami ni-release sa kami nga talo. Excited. Wala ka sa mga gamit. Nasiring pa gud ak anjo-anjo, ninang. Yana pa gud ak nagsamasaya yana nga adlaw. Pagkabuhos kay narigla. Nasiring ako, "Ay, diri mo kay nagpamalit. Balik ko rin magsinunod." Di, nasiring na, ano naman kuno, day. Nag-post ako, nakatabukid, nasiring na hi Ramarvin nga ni Mani. Ato kuno an burdat, nagpabukid. Maro-maro na nagila. Tarawa ko to, dugay, ra na suko. Kasing ka na lang nga, natang. Waray, waray gamit. Talaga ito, mag-asawa talaga. Ito, excited talaga. Makuha yang kabulig, kay para din. Yung sinatutdo, hili, sana ano. Nagtitinaw kabulig. Nabitay ka, nabitay. Nabitay ako, be. Kukugos ako. Paano pagbitay? Birangkat. Pare na, dahil minubos na bisa mag-gol-gol. Sayang. Tumambling. Sayang. Tapos kami, nagduduha, nagre-reverse kami duha ka bug-os. Master kami tak mga anak. Mga anak, sige. Dili ka to allergic nga reverse. Nagkakabayo gud dira, day. Nga turog ta kabataan. Ay, basta kay marisyo-risyo. Pag diri kit nga reverse, allergic ako. Kay ano? Nabukatak legs. Marisyo kasi ito na, ano, may red horse kasi. Bagat, kamo nga duha. Makakatawa, day, kaanak ka, nga waray la, ano. Pero siya kayo na, kangaralas ni Mrs. niya kan una nga paulian na. Pero yung Gregory, malat niya. Tiya, nagsubar nga ni di ng bakasyon kay. Ito yun, kay wala man makaurulong, wala man bata. Puto na mari, nang bisara maghinano-ano. Ang mga dibis, ba't karuyag nga? Basta may ada talaga, may. Kasi mata ka mga kwarto, eh, may diri ba na, walay nam kuan. Bagan okay man la iya. Araman kami mag-asawa, datagan na basig tiya. Papalitan kabataan ito. Ito, tinapay, juice para masingad to. Kumbaga, masingad ang gawas sa suhulan. Pagkagawas kami, ah, dadla ka na! Wala lang suksukan. Hugas na! Kator kaligas. Diyos ko, di kami maaram kung ano, titiga. Kay nagdadagmit man, buwas may trabaho na liwat. Naloko na mas. Adto nga kawat, mga love nga kawat, nasi, alo, ganun yan, trabaho. Pika, pika, dagmit! Pinapapalit ni Mhen kartolina nga itom. Libot niya. Malilibot it ngatanan nga tindahan. Takay may-ada itom. Kartolina nga itom. Makuri, di ngani violet. May-ada, day. May-ada na yan. Pero nagtuwad-tuwad nga kuan diri pa gud. Ginoo ko, kartolina pa gud. Di it masugot an kabataan kay pagkaon diri gin bibiling. Amo ni snack, makapirna pa gud. Tingnan natin bata. Okay, malusad pa. Malusad pa. Marilyn na, Marilyn. Ay, ito naman. Totoy! Abo, Nanunula ka nga. Naglilinurop-lurop. Abay, namamangti. Di, rito, di mo alam. Kawatan. Basta maupay talaga may Red Horse. Siya lang ito na nakukuha. Pag mag-aaway kami. Alagad maupay. Oo, sus, Ginoo, nag-aaway kami baga. Ay, nag-aaway ka, nagtatalikuran pa nga turog. Waray, Di kami, talang sala kami ton. Ay, aw. An pinakamaupay la adto. Pag-aaway, talagsa man la kami mag-aaway. An, diri na ako na. Nag-iintindihan. An, diri na ako na. Ang mga good, di ba, na mga anak, nag-aaway, di ba, tag-ihat na, gusto kasi mana, di kami nag-iistorya. Oy. Pero yan ang mga dagko, nakaniyan na la it. Nga pagpapalit, niya na, mapalit mangga. Maaram na iya mapalit han mangga. An pag-apit nga niya, ay, iyo, Lisa. Maaram na iya mapalit han mangga. Lumaayas. Di, bagan, pag kuan ko dan alas 5, gawas ak diretso. Kay mapalit han mangga. Kumadto lugod na pag-ubugon. Di, siyempre, makukuan ka. Sabot na niyo. Oo, kay sabot na niyo. Kasi nagdadagmit ka. Pag-ulpot niya, naghihinulat ako manunusing, waray uulpot. Di, umigdalak anay. Naulpot na. Gin-ano na? Ano na, mapalit na kita mangga. Maaram ka na nga napalit, naglinayas ka pa. Aray. Tana na. Lawas. Kama ka nga lawas. Kaya kami talaga, ano, 30 minutes la, nasiring it iya, mga lagas na kita nagkita. Iton nga mga kuan, aton pagdidebate, misunderstanding. Kung nakasala ako, pasaylo ako. O kung ikaw nakasala, pasasayloon ta ikaw diretso. Ayaw na iton, tapos masing Red Horse. Yun na yun. Red Horse na yan kita. Bimbangan na yan. Makusog na bimbang. Mukbang. Pasiring din na magsi-69 kita niya. Alagad, Axel. Mami, nasa mo na ako. Ano na ba? Ta? Maupi magkinaon. Ano ba? Ikaw niya. Oo, nakakita na siya man laag to. Siring pa ni kuan, balik bayot. Mga bata pa liwat. An ikaduha, an ikaduha nga ginkuan nim, ginsin. An siyahan. Wala man ikaduha, usa la to. Usa la. Usa la. Waray, waray, waray hiya rasahi kaya. Dok, nga ikaduha, kay nasa usa la. Kay nagpalod pa gud ako. Excited na kun ano. Walay kun ano. Yan, nasa kan Roxanne, pasahe daw kan nalalaba. Nalalaba. Oo, makaluluoy an babayi kay pinalingkod hiya dinhi nga baga hin na hiyan chicken, an mga tiil naniniring. Nangangarangkang. Baga hin, para kon, ambot yun, may satisfaction pa ta babayi, kay syempre, guol ka. Diri, maul-ol kasi. It iba kay, kasi ada, pamati ko, diri kasi kwarta kasi, may kwarta. Bay, nakainom o ano? High hiya. Kay kung normal ka nga, ako, takito kuan, bagat paghunahuna, kay kung normal ka tim pag-iisip. Oo, mga hubog, ano, di ka masugot it sugad. Di, di, kay depende na kasi. Mami, pinapatuwad hiya. Nga maiha-ihan, ano? Oo, manunusi. Banyakan na laod. Mami, pinapatuwad hiya, siring ko. Bagan, mag-uula da iton, tas waray ha imo, ano, maging satisfaction hito. Hay, daw la to lalaki. Oo. Tapos, it ngani nga, nag-strong na, tas gagawas, tas adi na liwat. Mahapdos na ada. Kuan ito, may ada gihapon. Kasi, it lalaki. Mahapdos ada na ito, nga nakadamo na, 16 minutes. Yeah. Ay, kung summer, mauro ako. Ay, kay kahuman, ngadto hira lamisa, kahuman mga higda. Ano ba ka mahiya? Tas pakaparo-pahuway. Waray, di na diretso. Kahuman na ito natalikod. Pinanggamit ada, ano? Ay, dito. Oo. Pagkatong lamisa. Maluya ka na lamisa. Humigdan lalaki, tas bumawbaw naman ang babayi. Mag-uul. Naka-take ito, naka-take. Kasi may, diri kasi ito, hay, normal, hay, ira ba? It iya pag-iisip kay kung normal talaga tim kuan, waray ka gingamit. Madugmit man lang. Oo, bagan kuan iton. Aton, may-ada talaga. Ano na? Ate! Ate! Ada! Ada, mga dagko na tingog. Ada, dila kami didi. Pakadi na la. Nagkakape na hiya, nagkakape. Ano nga ho? Ano nga? Papagkapihon mo kami. Oh, sige, sige, sige. Alagad ho. Adi la kami didi. Ada iba, iba tam kape didi, iba. Adi makadi. Okay. Aroy, Ginoo ko. Umatin din alam mo. Aw, hala, sige, didi. Kay titirahon ta. Sige. Man, paano lagi ni na mga ano? Mabuot. Pero kanda kuan, kanda ito, pero mga kuan. Ano? Ano? Ang short. Nakakita liwat ako adto han scandal nira Hayden ko. Puros pipi ang kinakaon ni Hayden. Oh, didi. Nira nga ni Katrina. Katrina, may-ada pa kan Maricar. Kan Katrina la nak nakit-an. Kan Katrina la nak nakit-an. Si Katrina, kay klaro-klarohan. Nanay Bria. Ano't may-ada kaniyera nga batch? Adi na la ak didi it luyo. Ah, batch! Adi na, ate. Ano yung kape? Ah, si Kuya Aiden. Kumusta? Kaon, te. Kumusta ka? Ikaw ba'y walang bigay? Tinapay, may Agay! Ah, di pa nga ini. Oo. Ano ko? Bata. Uy, uy, naghapit kami magtungan. Kay ano, bata lat na ka, nasa rin ka bata? May kinilaw. Bata lat may bibig ba? Anay, pagmamata pa lat lagas. Pagmamata pa lat lagas, ito. Ano, nag-iininom ka dida? Nag-iininom ka. Ano ba rin, ano ba rin kausap? Ano ba nag-aalom ni? Ikaw pa man nagbayad alom. Sige, kay daw. Paracetamol dida. Ha? Paracetamol. Para? Paracetamol. Ada kay may-ada, hin mamay-ada, ano man, para. Ha? Maultak ulo. Ba dito? At balik nagpusa. Ay. Maulot iya ulo-ulo. Gintinira niya. Ano ni bunso? Bunso kay ito, bunso. Diri ano? Iya, kung sunod ka natin, baby. Diri ako kailanman mahatag hin bisan ano nga medisina. Rason. Maupay nga rason. Diri, maulot balik ulo at nak. Karit sundang tagi ako. Aram ka man niya, buhila ako. Nagpalito, usa kay. Alam natin si kay Papa. Hindi, dulok mo. Katura, arwa nito, sundang. Diri, masig hinanay. Sige dito, iya, dito kuno sa pitit, iya panadlaw-adlaw ni ate nga medisina. Waray patagi man ada. Adto hin paracetamol, tuto. Tagan na rin pagsumat. Lagi mausa. Nakuan na liwat niya. Kay mauli. Tagi kuno ako, kay waray tagi nanay. Kinita kong pagtagi, iya. Ano man, nabubudlot na naman. Sus, all the time. Padaw ako. Ay, kita na rin. Ito na, isusugo ka. Daday ni. Mami, di. Oo nga, di nga dito ka rin, kuya. Ay, na. Ay. Putik na together. Mauli na gud. Di gud mapahawid. Ano, uli ka na? Oo. Ano iya, ining, ano, di ko ang kapagod, di, stretch sabon. Sobra na sa ruwal. Tagang ka na. Di man ay, ito nito nga mga hours. Lidong. Kulang pa yung lidong. Ah, nga im sundang. Tutay, ayaw, ito, may kamusawa. Ito na si Kay. May kapagod nga sulot. Kaya ano, ala, dito ta balay ko, ha. Kuya, dito nagkuha. Napalta kay silot diri kuno pasakto. At gugpa. Kadi videohon. Para man im tutorial. It pagbagtak. Ah, sige na, kay Karitson pa man. Ungod nga waray sulod. Diri siya tim kabagtak nga ni Uday. Pasagdi, sakto. Ano man? Slanting man ito, dapat tado. Kay di it babag in tutong. Oo. Bata, em. It nabuho. Oo. It babag in tutong nga. Kay, oo, kay nabuhuan man yung katunga. Oo. May slanting nga kaluot. Correct ito. Pero waray sulod, kay ruman la. May adagad gud. Sus, muhog. Ngani muhog waray. Kaya tagaya kay para niya ngulayan. Damo tim tigasaw ate, kwarta ko nang. Ay, nasa. Kay diri ngani ra ginlalabtan kay tatabog ko ngani nagdadamo lugod. Oo, adi ngani waray ko lalabti. Ah, di la didi, pakaon ko la didi. Pero anay, Belated happy birthday to you. Happy birthday to you. How old are you? Happy, happy, happy birthday. Happy birthday, Marilyn. Thank you. Asya na. May uli mo kita pag kanta. Makanta pa ako. Nagkanta kami, pero lapit itong kan Momo. Pero man, tigil. Nagkanta kamo. Salamat. Nangalimot ako sa bagay, waray. Ano daw mo nga salamat? Baga nurong, lasing ka man niya. Waray na. Uy, kayo mamis man, Ninang. Kayo mamis. Ano kayo mamis? Asya dat marasa, isumsum. It magul. It may uric the best. Ay, yung puno. Kwanto, pigawan sabaw. The best. Ay, yung puno ini. Nagsakay tata. Basta maulap na yan. Marasa. Eh, mauli man gap kami. Didto. Di ko niya kantahan eh. Din manguha. Ambot. Ah, dani ako? Dani kamo? Hala. Ito, ito. Salamat, dani. Waray, ano man, Intoy? It's okay, bulian kang Kuya Igi. Ang sundang. Uy, ang sundang, ibalik mo si kay. Padi. Waray pa. Yan, kay kuan magbabalik. Ito pala, busy pa ito, no? Nakaum. Basta ka lang, mamay, di sinabot, nakaubos ak hin duha nga Brador solo. Kulang ko sa. God. Kaya nakalimot ni Jovel eh. Iya na lang ito, kuan, anay pag-abot. Agi, agi. Di man naton mga pangaral dito. Mga pangaral. Oo, kay delikado, ano, delikado ang asawa, ano, nagbabantagod. An mga post, kakulop. Nino? Pagbabasolan nim. Aray ko. Nino? Hindi kasi alam mo, asawa, kailangan iba, iba't imo estilo itong batasan. Niya asawa. Ino niya ginkuan niya? Kuya Charlie ito. Kuya Charlie Labado. Kay? Nga bagan ka-chat kuno ni Jovel eh. Ino? Ni Jovel. Ino Labado? Charlie? Pero hiya bawot nakikipag-chat. Pero diri iton maupay. Diri Jovel eh. Aw, nagchichinat ni Charlie. An asawa. Waray ngani. Puro la ini kuan, nasiring ako la, komplikado nga puti kaniya, eri kay. Makuri tawo nga nagamit, diri nagamit. Kay account ni Jovel eh. Oh, puro gud ira. Iya ginaabri, iya, hiya't nakuan. Oo. Para nga ni siya na. Tapos, iya gin-message si Kuya Charlie, syempre, na-reply nga, ano, di na cookies. Di na hiya nagraraot. Diri. Ano ko ro, dahil kay, ano, oh, in, cookies. Di ba, na-send siya rin. Pag ano man kuno kita, kawara alumni. Ini? Pero ha ungod, may kamatuoran liwat adto. Kay iya, di ba, message. Kay, bangin an asawa la nga huan gumamit. Ini, diri kita maaram. Pero an usa sunya rin. Makakaopen siya. Papa-Diyos na la kay makuri hini makig-istoryahon, malubog ini. Siya makasinisir, iday, pag-iro. Kay bangin, tao dog ka la. Ano? Kay waray naman ti, dida ada nga asawa. Waray naman iha na dida, waray. Oo. Ata tinabanan. Ata kinaaro. Oh, ini. Ato mga kag-anak. Ah, di Caritas, ti ada brother. Ang problema niya na, kay pati kabugtuan ng kalalaki na, kay nakikialam na. Ang sabaw na, silot, di ba? Kay may ada na adto Kaluwayan. Oo. Ah, adto Kaluwayan nga bugto ni Jubilin. Ang gisusuhagi. Ah, diri, diri gasusuhagi. Kay gisusuhagi, adi, didi, ikaduha suhag. Niya ginlulungunan, nasa gisusuhagi. Ang sapit niya, ginlulungunan niya. Enrico. Diri. Enrico, diri, hi Jericho. Hi Jericho, suhag. Oo, gisusuhagi. Iton mag-aragsawa, tapos nakikialam na kada tagsa, tapos may-ada mga hinabo, makuri na pagkukuan. Pagsisettle. Pagsumpayon. Pero it babayi, willing man hiya, pwede na, diri na, kay nasiring hi ate. Nakakaginhawa kuno ak badit hin. Waray hiya. Oo, oo. Nag-istorya kita. Kay waray ko man ginsisiring nga maraot nga talik dito, kun ano. Ikaw, ay, mo tong personal, ikaw. Ano't bahala. Oo. Desisyon talaga rin yun. Ang problema kay ito sa nasiring. Ay, nahinaya nira kay pipira pa, pipira, pira anak. Upat, lima. Diri pwede uminom. Sa duha. Upat tiya. Nagmamanicure tiya. Diri pwede magmanicure it lalaki. Oo. Kay ano nga nagchat-chat tayo, eh, kuwan man, Charlie. May nagsangkay ako. Ha? Kahiunong kan, ma'am. Hiya, nasusugo man, bis ano, kay tiya, ularon man, pwede tiya masugo it paghamis it balay. Tiya, pwede tiya. Ano man yan problema? Waray man yan problema. Ano man ginhimo? Waray nga, may problema. Eh, nga problema, eh, problema. Kay ginhimo nga problema. Nindada ako na. Eh, mga kuan talaga it utak. Panay kuan, makitid. Kay kamaupay han iya mga pamatian. Kay nasiring ako, pili la ako. Oo, dagko. Oo, kuan la na ako. Ano man tiya kay an aga? Kay dagko niya pang. Ang wasya nga waray didto, nakapagmata, taga to kalugad. Nasiring, damot hain kuno hiya, nauubos na la ngani kuno it mga pangtion tak pagpinamangti, tas imo pa pagtatahapan nga may ko lalaki. Diri, uday, maulol liwat ito it ginsusugad. Maulol lagi. Di ba? Siring ko pa man, ay, minanlulukat kita permit nga putik nga na kini pagpinanlukat, tandaw na. Oo nga, durdura na permit na. Di man kita nagpapakakuan hin dako. Hilisa kay damo permit sa lapi, diri mareklamo. Ay, ay, laki doktora ito niya. Doktora Lisa. Doktora Lisa na. Lisa makuha. Makuha silot. Lisa makatultog. Makuha silot. Ah, adto man kan Uday, tuan. Ikaw, Day. Ay, naman. Eh, Ate Lisa. Yan, oh. Eh, dumida pa. Ikaw, Ti. Diri. Tiya brand iba. Kabayo, mi. Kabayo, mi. Adi Lisa, aw, Adi Lisa, Ma'am Marilyn. Ay, pagtitinawa, ha? Kabayo, mi. Ikaw, ano imo? Diri, may ano ko pa, ikaw, ah. It man. Ba, ano, pagtugod lang. Kabayo nga, ni. Pare ka, baka sa attender. Ayun. Ano, tanalo na yun. Kaya kabayo, ya. Lasing man ako, tindaraga. Never regret. Go, go, go. Di ba? Na, first time, pwede gad la tulog. Second time around, maaram na hiya. Be beautiful. Be acceptable. Ngani, Uday, maupay talaga ito, ano, diri mo ginbabawalan kasi it was the part of life, kumbaga, kuan, parte ito. Diri man babawalan. Ako, ni istoryahan man lat ni. Ikaduha nganing kamalalakatan, Uday. Ay, ako, at niya kan kuan, Uday, kan Jonalyn kay burod na. Hin, una kan Jonalyn. Oh, Jocelyn. Burod na. Jonalyn kadida. Pedrosa. Ah, wagi, oh, mag-anak na lang. Ah, oo. Pedrosa, ang kan, adin, kan Linon umagad. Di. Ay, grade, ano't nga grade? 11. Asa ito ni classmate, aw, kuan, barkada ni Yumi. Mayumi, waray na talaga, anxiety na, waray na talaga na bata. Asya na gud, asya na gud na iya. Asya na gud iya, as in. Ang ipag-ano ko daw lang ano ko. Na ano man hiya? Ginabully ba didto sa eskwelahan? Kay ginhulog han teacher. Ikaw kasi dapat makikig-istorya han maestra. Kaya at mata Manila. Problema. Kaya at mata Manila didto man. Ato, naabot ka nga ni iti mo la. Ginbi-video call, ano? Kay aron ako. Na ano naman siya? Ginhulog, ginhulog. Ah, di na nga tabalay, bagan. Kay wala na sulod-sulod, ginhulog. Kasi ito na anxiety. Maaram kamo, asya na pinakadelikado. Kamo nga nasa ko na, ayusin mo gad. Diri ako yung nagdidirit bisan ano. Basta upaya la. Kasi nga man, diri ako magbubuhat hin maraot. Takay mapaparaliwat nga na, mintuba na galang kay nasing. Sige, let us go. Ay, paingon-ingon laliwat kang kito. Ano nga? Hi. Ano, nothing ako tayo, anak. Waray ko ano iton, ano, kun nakipil. Nakipil. Ay. Mabog ka kanina, ano? Natural kay nag-inom. Dayo, lurong-lurong ka man na. Babat. Yak mo ka, bugtuan, mga sarsalbay ini. Ano man kay tamat? Tamat, kuan, answer. Ano man natama ka? Pipiris ka. Oo, aw, pagdara. Babayi. Tigdo nga, bahin mahulog. Open entry ko ito. Kaya ako, diri ko nagyak mga anak. Baltok ko di Ate Kipil. First love niya. Nasa na ko na. Diri ko didid-an. Just enjoy. Ay, ginkuan naman niya. Gin-break na. Diri nga tiya ginaasi, ada ak sige chat, na manunuli nga nagpagpakalis. Iya, iya. Oo, taga. Kaya ano, ada nag-chat na ano man. Di man niya ginaasi, kita chat, di re-reply. Ah, di lo, ito ako nag-chit-chat. Masa tiya akon man, nasa mataas. Isus, mama, pag-reply mo. Na, mama, matay. Nanggogi, pwede ulo nga nakikita. Ba't kay ba't maluluoy ka? Oo, tas nasa si Butsoy. Dili sa niya ako nakambutsoy. Ano, eh? Nasiya kay ano? Nasiya kay ano, ta ira. Ako lang, nasa na bunso. Ano, nag-chat na liwat kay Waray free. Nasiya ako, waray na. Nasiya ba, nagkasya na liwat. Mama, tita manghod. Hi ate, kay baga init no. Nangangalas na tit na manghod. Ano, di talaga ito. Natrabaho na sa iya. Ikaw sa kay durduro ng karuyag na sila. Nak, iba pa ito nagpira ka ako, ano, siya. Oo, mama. Yana, nakakaintindi na kuno ako. Di ko na, kaya ko na kuno mawaray hiya. Wala ko balita. Pero man, nakikita ko hiya, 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 makaluluoy kay nagkikinasakit. Ako naruruyag ka la. Ay, sorry, hagadi yana. Kasi, kumbaga, may daniyo. Kay natuod na iya. Kaya ano harayo? Mindoro. Ano man hiya, kung natrabaho naman ito, na, kuan, barko. Nakilala na niya. Ah, arang ka man ng mga cellphone. KML ano? KML ito, nakilala. Nakudo. Ano man hiya, barko, natrabaho, kuan na, ay, wala gid interes, ano. It na, webit na aksuhag. Ako nagtrabaho, bay, nagkukan ito, Diri, graduar na. Ay, 24 na edad. Mao pa ito, bi, kasi ano na. Ito na ako, mga 19 pa. Gawas. Then at least may inspirasyon na, diri ano, ngani ito lalangaw, reply. Ah, dili, ito nakakatuyaw. Pag nabibisi nga, diri man reply. Diri man reply, kay mabibisi. Pero ito niya akong talaga, ito niya akong panganay. Busy kay examen ni Tiana Nira. Aram ka na, ito niya akong panganay, kay nandoon ba ito nga, nanmurod nan mga barkada. Aros niya tanan tagin barkada. Nanmurod na. Ah, wala ka. Nasiring nila ito, di na lang alikit niya kalalakin-an. Kay nanmumurod na mat kababayin-an. Kay di man kuno iya lalaki. Dako, di man kuno iya babayi. Lalaki man magburod. Ay, nga bata yan eh. Dako na tiyan na bata na Pedrosa. Hira nga tanan nira, iya mga barkada. Iya na barkada nga tanan. Kunta na pa dayon liya pag-eskwela. Classmate mat ni Uday. Kay, oh, matitima na. Oo. Tapos, para panganak niya, tapos panganak. Oo, grade 12 na liwat. Kaya lang, di na nakaano kay ginhulog dita Manila. Amo to nakig-away dita Manila. Ang teacher, ginhulog ang teacher. Kay di ba yung sidngang kadto nga ayaw pag-transfer, ano? Kay nasiring ako, nak, ayaw gad pag-transfer. Kay kuan man niya, kumbaga, kun ano ba iton Manila. Ako, nagasa ako na, it Manila. Gagamiton ko 1996, so dahil tok daw dida. Oh, sige. Ah! Diyos ko, akala ko kung ano. Dali na. Ay, naku. Picture ka mo. Tambal ko. Picture na kami ni ate. Yeah. Hindi masilaw. Hindi na ko. Masugad kita. Oo, hi. Hi na. One, two, three. Smile. 1996. Sugad nga dati kay, pero sugad. Sugad. Tubang. Oh. Okay. Alumni. Nga di ate. Sugad, dida. Ikaw, Lot Lisa. Dito team wala, wala, wala. Di, di, team wala nga di. Sugad. Ay, sa pagkaputay, nag-o-offer la kamo. Di ni mga model magsumo. 1996, hala ka, bata pa ni Ate Kitty. Kaya ra. Ate Krisha, lugod ini, oh, sa niya ba, duwara lugod sulod. Ay, lingkod. Ay, nga bata ini. Magtitinaw na naman ini kay boss, ipo-post na naman ni mama, di na naman niya ate. Eh, kay siya. 1996. Ay, ra, takbits. Samantala, iginanak 1962, ano? Ang pagkatatawo. Nagbalikan ang kalibutan. Nabalikan na po. Waray, nagbinulak-bulad, ah. 1996 na nakagraduate. Ay, naman, ay. So much thank you ako lang. Maabot na mga 64 na, mga, Ala, ganun, okay. Mga, tak gusto ato kit 70 naman, otro kay, tinangon, every 10 years la it. Oo. Handa. Sa birth celebration. Oo. Kay, sige, ate, ano tin birthday nga bulan? 15, 15, 15. January? Ha, Marso, Marso. March, March 15. Ayo, yan na, na. Mapira ka naman ti 64. Mga 64 pala. Oh, kaluoy. Aray. Senior na nga dako. Senior. Seniors ball. Oh. Happy! Edad la ano't kinuan, pero Correct. It isip. Oh, sa loko-lokon nga isip, diri maupay, eh, kay madulo, makuan. Basta, nagkakaedad na kasi, iba na, iba na, basta nagkakaedad na. Madulo, matigamnon, baga ambot Hi mama ka, nagyapag, goy, Ginoo ko. Di na la ak mapabati. Kay Ayaw, kay natural na ito, nature ito. Kay, ay, ano, maabot man gihap. Siring pa ni Tata Prodi. Diri pa. Nga, ano, Tata? Yun la kuno mag-iinakan. Ano, Tata? Mahuram gud ako ha imo intin. Nasiring man ha. Ay, kukuha. Pero sige niyo, yo, pero napahuram ako. Next week la. Matoy ato, yawan. Sana kuno lahat sugad ha imo nga nakit naman. Damo sa rin nagbabawi. Kaya ako. Nagkukuan, napahuram. Bisan ni James. Ferreras. Ferreras, nga dali-dali tiya. Kaupay, ano? Iba ako nga umuhura. Ta kay umabot yan, hindi ba niya asawa? Maray na ito na. Yan kan Chrishell. Ano? Gintagayan la ito niya. Ano? Ano niya, bridora? Wala na bridora. Kadiday pa mo. Samantala ako. Paday mo, day. Itatagin, balik ka, karakayakan man 5%. Balik ko, ayaw ito mo ito. Ayaw, wala na kaya, di pa. Balik ka, ano naman ang sulod dito? Kay diri pwede. Kay wala nga ni pa Ay, wala ko na. Ay, ito na, Brian. Wala ko na, di. Madalagan, kung ato kang daugin, kung ano, kung makain ako. Itin buhok, nakukurom. Singanin nga. Adto pa kan Marilyn. Nga, adto pa kan Marilyn. Adto pa kan Marilyn. Ngani, adto pa kan Marilyn. Okay. Anay kay una ako. Ha, ini de. Ingkaon ko nganin mga gulay kay maaram ka naman gulay. Iyang gabi kay ginkikinaon kong gulay, nasa man ay pagpinili eh. Eh, oo, diri la, na ito. Amo lang tinagpan-os kay inukay-ukay ni. Oo. Jesus, Ginoo ko, bisan nakadilang gani. Kay di mo ginkaunan nga tinidor imo tulpok. Uy, asya na ini. Ano no, sige, waray kat paglabot. Uy, adin lumpia, ambot. Asya nga ni. May nagyap adto ate hi kuan ni, ambot ni Kuya Bugoy, nakabayad na ba ya? Itak pag-abat. Pinakiana adto. Itak pag-abat, oo, ada. Kuya ni Ate Sikay. Kuya Bugoy. Ah, hura ko, tika. Ato pa abroad an iya asawa. Wala, ano na Pilipinas? Wala Pilipinas. Wala nga na kita, ira. Magbabayad ka man iyo mga utang kay makarawan. Ako na, di talaga. Kay tata na di, ang bago iya nga nagkuan, ni tata nagpautang, cash. Ako, di, wala ako. Kuan, kun attention, pati ako mag-iinis. Basta yan, waray pa iton. Mapira na adi ka panuigon. Nasa ako. Maramat hira, hiya. Ikaw mo nga ni nakaka- Damo ito nira Kuya Joefil. Ito nga ano. Ang una pa nga ni ito, takras. Tama. Ikaw, eh, ito nira Kuya. Oo, may edit. Taga-Osmeña pa. Kuya Dondon, Griffith. Tagi man yan ito, Kuya. Ngadto. Anong plato? Nga didi na paper plate. Ano may isura didi? Ay! Ano kay, kuan pa ini, lamog pa ini, Tredros. Ta kay nahulat man, tamak-tamakan ini, nahulat man la tiya, kay nasi man ano, ibabalik, ikakada. Ang tamak-tamakan ini, Red Horse yan, na kaya. Ano, naakala ha, nakatulo. Oo! Ako di maaram magsiring babae. Anak pa to nga an asawa. Chat ko ka. Kulo. Ako sang kulo. Eh, ano man, gipapadumdum nimo, day. Kalalaba, pasin, waray na ko di nakit ang baga. Makuha na lang. Parulan, nasiring nga, lakrom na kita. Basta nga nag-aalas 5 na, nag-aalas 5, nasiring na nakalakrom. Saan ba kita maglalakrom? Para labaan ako nun niya aton conversation kung nagtikang na kita yan, tapos na. Ako kay Papa, init anay. Pag maglakrom. Nagbonus na, waray lagi, ha? Ito yung mga live, nagtitinawa lagi ako, dida pag-inom. Ano nga live? Oo, okay, okay. Di ka natin pangarigo ko nagtabos sa kabalagnan. Suko kanda Ate Kipil. Di man niya makarigo. Diri niya ibig sabihin. Ato nga dito nga may cottage. Na, adto dito kaya adto mat-iyo ko. Ayan. Adto ra iya na. Okay na lang, adi hila ka mo. Magtatampo na naman ako. Kaya Aray! Ate Kipil na lang anak kita. Iyo na lang ako pampas. Nagkasulod lang ang kami, waray sarit-sarit. Di ka maagi, kay ano baybay ka mo? Dito gad. Ha? Pumada kami kan dati. Ay, amantilyo man ini, tagay. Daan naman. Ito yung kakadtuan kay Balkasi. Diri ang Balkasi dito. Oo. Balkasi mat didto. Kuan da Kuya Elmer. Dira pa, unahan, dira. Oh, didto na Kuya Elmer. Nasi kan Ate Kipil, kumain ni Lisa. Dapat pa ka Jim Uday, nga pag pinangulit nga mga tagpagatalingkuran lamisa. Ano man, natuhay na, natuhay na. Waray ko duganay kanina, sa ako bahangin la to, aray pa didto tawo. Adi la ka nagdidi, mga pinagsugad na hini, kulop na. Pada, kun waray kaliwat, kun waray na liwat kami. Mamamayad na naman. Miris. Mahay mo na ko. Miris. Ada kay baka mamahingaw na. Nakita ang kaniwel. Ay, ka nakakaguno na diri ton first quarter. Adi ko no isi kay di ka marabot. Kay bado ko, no? Jim, kunan masakit. Oo. Pero nasa ko. First quarter, kay first quarter, identify gud ak diretso kay mga kinita kan ira mga bado, hubad ko katima, hubad ko tapos sa hanger. Di ay nang kakabuwas, di na nagagamit. Kay duro ng balhas. Hanger ko yan. Buwas, masusulod ka pa. Kita ko yung mga panyarasalod. Kay bibiling ko na, ano, sa amin nakadon picture. Hindi, dulo na. Nang ko ariyan, ikaw na lang nagsusulod hadto. Nahinay na ba? Nag-meeting han taga BR han Friday, han mga kabay. Kay naambot ko no, kun may katag hin invitation. Diri ko matatagan hit invitation, partiton, kay di man ako Di ba tiya kuan? Kuan hit kuan. Di man ako Di ba merchandise? Hoy! Ano ni, ay na, ano. Ayaw. Awa, mag-em! Teng! Kala ka dyan. Ay, ako waray ko, no, kay nangalimtan. So, kumo pa nangangalimot iya. Mali. Kaya ada kita hingangalimtit, nga hingalimot, dako kita Natiten, nagkuan kami, so ganito, nakadto kami. Sisi niyo ko, waray ka man maghatag liwat hin kuan. Oh, di may rason ta. Nasiring hiya kaninyo, nangalimtan ko niyo paghapit sa balay. Diri. Okay, ito. Kay kita may rason. Itatali la. Itsa, tali. Ini nga adlaw, ini nga bulan, kinadi kamo, pero waray mo kami tagi hin invitation. Stop. Pero kaya ka. Ako pa. Enak, eh. Tawag na ikaw, 20. Nag-meeting nga, basay. Pag-ulan. Lagi. Oo, oo. Itim jowa, itim jowa. Lusot ito, nalusot. Oo, lusot. Activate. Diri ba na kuan? Nag-chat din Di ba na, di ba yan? Adlaw na, rin. Ano? Naglinurong. Suka daw ito na. Nga linurong nira. Online na nga talaga. Maluya tak negosyo. Sigurado kay nakikita namon ito nga nakadto ha pharmacy. Pharmacy? Nasing na, nasing na. Oy, waray ka kadto. Really? They're asking you permit so many. Ko. Kay maaram hiya unugan nga. Salit you pay. Kung hino nagpapakadto. Sige, nasing man nga ni Sikay. Sikay. Nakit-an ka na. Nakadto ako ng pharmacy. You must pay. Nasa dira parma. Oh, nakita ko tiya didto, pero dira ko maaram kun ano nga tuyo. 250. Pwede, tagsusudoy la isda. Waray, it cannot be. May isda. Because of the office, I cannot say, "Oy, half day la it payment." Nagtitinawa, I give you more, you're honest person. Para uli pila gad ka? Para uli 250 nga dapat ihatag ha. Oo, gad, ha, dagat tiwa, pero Ang kaiton. Hindi, wala ka tataklo. Nagano din eh. Sus. Nagsulit ako. Na ano kita pag-uuli ka ta. Dapat mga ta, magkaro ka lang, sa naadto ka kito. Umulit nga, Pasko. Basta yan, wala pa kiba. Ay, ka, han una nga mga panahon, nagla-live naman ak hiton. Gabi ito, magdiri nakatakuray, patagaw-tawo. Yan ang dumuro na tawo, sige, nagdiri nakatakuray. Kumita ako. Nakadadadamo, nag-aabang. Lab, diri, teka nga to, didi. Mahamot din it iya area, kay may ilang-ilang. Diri, it mahamot. That's it. Ano, mas kinato nato makalanggaman. Mahamot it iya. Labi na niyan nga kagahon. Labi na niyan nga nagsisirong. Ano nga, nasa time kagabi? Uy, ikaw, di na uli na nagsumayaw ba iya? Na, kuan ito, na, oo, cha-cha. Ha? Sumayaw ito, di ba, Lisa? Ay, ano? Ha, JLK. JLK. Gusto niya kasi cha-cha mo, kaya cha-cha, papadis ko na, diri masumo. Lilining ko na kay magulgol ko. Ha, ngani magulgol, anak, mga dini magulgol. Ay, gintinirada nin puday, bago masingada. Side. Tinira ka, ano, as, bago ka masingada na lumay, gintinira ka. Ay, gugul-ulan ka diretso. Alaro. Waray, waray. Waray ka tiraha. Waray ka sugara bago ka masingada. Ah! Gintirada! Ay, Diyos ko! Dinirak! Ay! Kaya pala gin-ulan-ulan. Ini liwat, makatawa liwat iya wagas. Kaya siya takaruyag. Waray na hiton. Aw, sus! Manunuli, ako na la ngay-an it nagpipinatira. Ah! Lisa. Waray ak natira! Magsapit tayo. Kay ba, may kalitan. Magsapit kami. Kaya kan pala nga nito, duso pala niya. Mamudmod ka na. Init makukusugan ni na. Kanirang nimo makusog-kusog. Naablong. Naablong ak ini. Isugan niya peperisti ini. Mas marusog pa na ngarang gati ay. Ay. Ay, adto nga Davao. Ngayan. Ba, ambot. Kanda ito, kanda. It, manira ito. Dikit na tao kay Lolo Raon, nakit mo nagsisinukak hiton daliwat din. Baga ako lugod ang nakadara hiton han inire. Hikami na lat masakay, be. Hiton kayo. Mapipresta, panguli kamo. Mag-KG pa kamo. Lolo Ra. Diri hubog, sisinukak. Nadiri kay Lolo Ra. Aray, upay, ay. Kay ako kay taga-bukid ako, nga taga-bukid. Hapa-hapa. Nasiring iya, ayaw kita didto. Kay hapa-hapa. Kabalagnan, kay may Siya nga ni adto, nagsiring ako kabalagnan. Amo adto. Uy. Busog na. Nagchichi na kabalagnan ba? Nga dito, uno, diri nga di uday. Ha? Nga di gud, nga di gud. Ano? Kaya iyo ro. Ato man ito, kabalagnan, ato man ito. Pag-abot it dida, hiton nga kalsada, nga to, may-ada nasiring hiton. Ah, o, siya na. Kabalagnan. Ah, siya na, ito kay nasiring na at na didto, may kanda kabalagnan, may kanda, di ba? Diri pa, ngadto pa. Ngadto pa, may FH. Ah, naluag na yan. Di ba, nasiring nga ni hiton, nasiring hiton, just like this. Welcome. Welcome. Ton, kabalagnan na yan. Start count, kabalagnan yan. Ah, oo nga, rayo pa nga na, no? Haluag nga yan. Kaya pala pwede na din maghimong kapitan. Kaya luag na. Aray. Kaya ate kapitana. Ate Kipil magkakapitan. Balik. Kapitana, Ate Kipil. Padre iya kagawad. Di, maiyak ka na. Ayaw ka mo pagkinatatawag, na ito, ihibaya ako. Bangit pumigsot. Siguro tiran may kapitan tapos ato kagawad. Ba't mag-iinanot hira, ano ba? Pamati ko. Lahi pa ini anon amon. Correct. Buotan, ano? Oo. Siyempre. Buotan tagi. Buotan tagi, ya. Yung mga buotan at pera kasi. Bakit dala tiyatil, oh? Ano, oh? Nalabay nga ni Kida, nakikita ko man ira mga kuan, resemblance. Ikaw, pogi kasi, may-ada iton, nalabit tig man ini, asya iton, tas nakaon it kuan. Na, buhi pa nim gin-aro. Asya tiya. Ah, pogi. Nag-anak-anak na. Mismo. Ah. Sa dito ya, mga 14 years na ito. Bugto ini ni galon. Oo. Oo. Bugto ni galon. Wala na postura. Oo. Ano mo, chuchu? Ano na kaya nga pag-ayan? 6 days na. Mabutan ini. Yung nakadlaw. Asya iton it kuan, ani nga nit mga anak ni Pare Badong, Junalyn. Itira, nagkukugos-kugos, ay nga nagkira-kira kagutot iyo mga lawas. Ay, sana. Ito, ni Tadere Kiton, kay tuyo nga ni pag-uro na. Pero kan kuan. Kaya yan. Ano mo, chuchu? An galon-galon? An galon-galon? An galon-galon? Bugto na nakilala pa, hay. Ha? Nakilala. May hidaw ka, nay. Pastor. Ano mo, chuchu? Alagad ka nagtawag ini kay pangit. Wag iya, tiya. Diri ta siya an pangit an usa. Hay naman. Paray na, na. Awas siya, patay, lagas na. O, kita daw tiya kalakat. Paray na ito, paray na. 14 years na ito niya. Lagas na kaya ito. Ano ba, may patiya panit, ano, tiba mga tuyaw. Natuyaw na nga ni, kaya yun ang nga baro-barkada. Magbarkada man hira yan at ayam ni Padre, adi nga sexy nga. Kambal, aw, kaon, kambal kami ni Wilma. Haroy, kay nangangaon man ini hira hit mga impossible. Kay pag makakaon ka talaga it kanan mga ini nga kanan, ano ini? Iton, diri kito naruruyag, budlot man ito nga ayam. Sawaya daw, kay iiratang amon orgy. May kungan ito ng alcohol. An kulon ni, an kulon ni Ate Disney na, siya, yan, dira ako niya siya. Ano? Nag-inaro kay an alcohol. Iya ngay-an adto kulon. Ay, ikaw kulon adto, kumpara liwat it alcohol, di pa katatagan, kay imo la ngay-an nag-i-spray. Excuse me. Kaya nakahuna ko nga alcohol. Nasiring kanina, mapait kan Marilyn didto kakaturog kay mahangin. Hi, oh, matag-om. Kanina dinhi. Kanina dinhi, mahangin. Nakaturog ka. Ang ibig sabihin ko, nasiring ako nga aga, makaturog gihap nga na. Sus, pero ito kay di madugay. Bisan is kuan going down. Simpa ni Greg diri sisiman-an. Adi Agus, mapatay diretso. 1996. Kay kanina, tilakat na la hiya, may nagpaarot. Kuan kuno man da ini, dali-dali la kuno, dali. Di ka daw dugiya ti arot kay Ma, paro kanira ko, kaniya ko, ihan nagpaarot hira. Kuya, ada, pasensya ka la, inamasang la ini, ha, kay ungod man gud. Nasiring na ako. It na naman, nagparot kay may kuno lalaksan ito sa Jesus nga na, kanasing ka na gad, kadiya na la, dara-daraan na la ito, kay total nga na, nagtatakras, dida na la. Nasing na ako din. Ay, ano man? Di kami naparot dito kung tatay. Maungod kami, kay di napabayad tatay dun. Kaupay niya. Pero maupay na la liwat didto, kay iya pinakakaangay-angayan hi kuya, kay magsisiring na ako. Pawa ito, nasiring na, kinaangay la liwat, nasiring, sige kay, para tulo liwat ka bulan pagbalik. Ika, di tiphaw, nga tanan gud, waray. Ayusan. Karaw, dati an tatay Greg. Correct. Ikuan ngani, Kalil kay natukdaw. Ngada pa ya? Oo, ata kay makuri gad pag-an. Maril ngani kadit na arutan ha parlor. Tapos ngani kan iyo tita, aw tito Leo. Ata kay di na. Hino? Ay, maupay man. Ano yan, Munoy. Arot ka sangkulop. Diri kan Mariel, kan Munoy, kan si CJ. O si, ano to? Sid, Sid. Amo ngani, maupay man. Nan. Kan Munoy kaarot. Ay, no, iya tatay. Sid, Sid. Sid, oo. Oo. Iya, mama ta na ginarutan, waray pa pangangan. Oo, kay bag-o man nga anakan. Babayi. Ah, okay. Kanang ni Sid, Sid. Sid nga na, husto na. Ay, siring ngani ni nanay pagpalaygo it. Waray tuguti kuno an doktor. Diri, diri pwede. It doktor, it masiring. Ayaw di la. Ayudihan kuno hiya. Ayudihan. Basta ko diri kalat nga ayudi, kay diri kuno gihap maupay. Diri, diri ba? Waray may problema. Plan. Diri, di, okay, ayudi. Siring ko ngani hiya, paro ngani kanim Ate Mayit, gin-ano iton, gintutusok ano iton. Gina-insert. Tatanom. Diri an injectable. Injectable. Diri liwat kuno maupay, kay di ka naririgla. Injectable, mali. Maupay iton nga ano nga planon. Kay ako, kay, ginawa ba, ginakmakaw. Kaya ako talaga, the best talaga ako ng kuan, an ayudi kasi, oy, pamatik ka mo. Kati mapag-anak, ginpasok talaga. Pinasok talaga. Para diri gud mabuo. Oo. Ay, naku po, Maria Santisima, mga hunahuna ba? Oo, ito, ito, na siya, ito, takbo buhaton. Para, gumutang na yan. Gumutang na yan, ayudi. Ha? Nakalot ka man, Marilyn, eh, pagkalot. Maparingat ka man. Pwede. Mag-implant. Mag-implant ka pa? Pakita na nga dati kay Pel. Yung kamala, yung kalang rala ada. Sige, di, implant pa. Uy. Bibilngon ta didi. Implant. At age of 64, ano, kung ano, gud, Ginoo, waray na nga naregla, namatay na ada. Di, pag-abat ko, marorobat im cellphone, di kapat di na ada makaka-search. Kaya ano, te? Ay, may 64 years old, mapa. Anak. Implanon. Ano, ano? Implanon. Implanon. Paya, o dahil. Masing ka didto, Aricho. Mapa-implanon. Dala natin edad. 64. Ano, Lola, nangaturog ka? Nagpa-check up ako, kay di na maintindihan, ginuubo ako. Kuan, waray tak ubo. Makatulog, para dadamuron niya is nga. Naduroy pa ito kung damo tawo. Naparayaw. Niyan. Thank you, Alice. Ada, nakadto ako, labi na kay kinahanglan ko an reseta. Ano, nulay? Usa la ngani ka pagtumar han it nga gutiay it nga. 800 na. Burgundy. Para allergic. Cetirizine. Usa la pagtumar cetirizine, hasta yana, waray pa mat bumalik nga ubo. Oo, siya natutuwa. Kay danay kuan liwat, allergy la. Diri kasi, oo, kay allergy na yan, hangin na naman, nakakuan na naman ako. Kay bisan ngani it ginhihinatsing gihap. Ay, kadarabada. Ako na, danay allergy la liton. Di na, di na, Ay, ano? Cetirizine. May ada, may ada, may ada pamilya cetirizine, Lobicin. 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 Pareho, basta siya iton. Basta kanan kuan gihap. Kumbaga, iba la liwat, oo, kanan allergy. Pero highest, higher dosage siya. Pero pareho la. Higher dosage siya. Oo, di na lang magdadaraga na talaga gud, ay mo na la. Pare, nakanlisan an anak, kanlisan an anak. Kanlisan anak. Uday, anak, kanlisan, eh. Kon lumakat hi Lisa, kon mag-aano, maghahabol gud na, kay bisan diin. Na, kay makadto mami ha kuan, Iloilo. Apod ka? Bilin la niya. Aray mo. Giisog ito. Giisog ka, be? Baya ka na ba, di ka Iloilo. Ya, abre, parang ito man. Diin nga kuan, Iloilo kuan. Di ka Iloilo, Day. Ako, ay, nangangalimot ako din adto. Bisda Iloilo, kamo, damo it iyo mga pakiana, kay may barangay Iloilo. Oh, kay hira, Kuya Rolly, adingli. Ako, nangangalimot ako. Sus ko, iya na nga ito address, nangangalimot lagi, malipong gud. Oy. Inintindihon ko man ito. Kamote, kay diri iya interesado. Diri iya interesado. Aputik ka ting erok, kakaupay ni Edo. Kay rayo nga ito, pagkadto ay. Pero ako, pwede aro, siring, kay idi na, siring didto an babaye nga lagas, tagi kuno iya hin Red Horse. Giisog ito ni Kuya Ed. Iya, re. Inag-inom na tiya. Sina, aro ako didto. Hawhaw na, siring hawhaw na an lagas didto nga babaye nga, ano. Bada. Sige na, aroy na, be. Dila tuman kan Tata Ed. Ah, di ba, ante? Diri gud iya, Red Horse gud iya. Ah, di naman ako natin. Hala! Na-shoot, be! Hala ka! Ano, ano? Na-shoot talaga gud. Sorry, sorry, sorry. Natakot na sulod niya. Dahil siya naipakatawa. Sige na, kadto na. Kay im na na. Diri, diri, diri gud mauli. Kuan la. Palangga! Woo! Kuan la niya na mauli. Ito na, be. Na, Red Horse, siring it matagong. Siring nasi. Alas 5:30 na, pasado. Sige na, be, kadto na. Dali. Please. Jesus. Ah, di dito, batch nira. Hapa-hapa, ang kana 1997. Ay, dira. Ate Radja pa Japa. Ato didto. Ah, didi. Awan didi, kanda. Japa Japa. Kuya Dani. 2011 na di Roxas. Nasa iyo. Kasi sila kaya ni Inda. Pero waray mo. Pakuha kamo retrato, ha. 2026. Agi daw. Kabalag na. 2026. Pero next year, uday, baga siguro improve aday ni. Maduha na pa la nga cottage it ma-improve. Ate Supoy, BG. Mahusay nga din. Di ba karuyag niyo cottage within kuan? Pero mas mauro pa yato, Ate Kipilhan. Cottage. Waray pa ano babagyo. Kay may-ada to dida kuan. Ito na, imagine talaga gud niyo. Diri ba pa man talaga ini han, waray pa man. Kasarapan. May-ada dida baga hin kuan, an Pinakaro nga ano. Oo, nga dadagat, tas may-ada didi kuan, cottage nga nakadadagat. Ay, nakadida. Siring pa ni Tata Proding, rakop dakop pa kita. Maigo. Kita ya. Bagan Hasmin, ano na? Oh, sorry, pat nga Hasmin. Oo, pay. Local man la kami, mama. Ano, bugto ni Padre to? Ano? Padre to? Ha? Padre to. Padre. Ano? Ano nga bugto ni Padre? Padre. Tambukay na. Nabalik, di ba? Nabalik la gud iya ko. Hindi ko na ito nga. Ano ba kilala? Ay, man, Padre. Sida kilala ang Kaya, adi, dira nira Milena. Naging pabutbutan nga na kita. I-chat niya na, Dre, balik. Kaya pakakilala ang paglingi. Nagkikinita ko doon. Wala kita, wala kilala. Kasi, pamati. Iba na to. Kay masulod na talaga gud siya. Di na iya nakakaantos. Magwaway dong na gud hiya. Kay wala naman niya ika. Sige, wala na talaga niya. Kairo hiya. Hiyat kairo. Kasi hiyat naggawahan di ba? Hayaan mo na, tawo la kita. Pero ano ba, diri ako, waray ako ito pa yung pag-judge. Okay na, makakabalik mo. Diri, ako maaram ka. Diri, ano ba? Ah, di pa. May daw pira pa ka percentage nga dapat tanggalon na gihap it niya kay nga para totally good, masiring it tawo nga nag-apology. Dapat talaga tiya, obispo na talaga tiya dapat. Kay nga, dapat it iya ranggo. Dapat it iya ranggo. Kasi, an pinaka-head didto, as in, dako an pagtapod iya. Correct, ito. An problema, naano man, an iya pagtapod. Bari niya. Bari. Asya nga, tak sinisiring, creator la kita, tawo la. Hindi kasi, oo, kasi ang sabi niya kasi at that time, makuri din an iya kabutang, kay waray niya. Ay, Mama Kuri, Mama Kuri, ini, nagsisiniring-siring ito. Kay, an iya tatay, uy, ano ba ini, kay nakalain man nakaputik an iya.